Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami. Subskrybujcie. Zaś jeżeli chcesz i możesz wesprzeć rozwój mojego kanału, wpłać symboliczną złotówkę na moją kanałową zrzutkę. Link w opisie filmu i na banerze kanału. Kostki brukuliśmy w księżycowym blasku, bladą po światło nocy. Kałuża była czarną, zastygłą antymaterią, wciśniętą między błyszczące kamienie, tuż przy ciężkiej kratce studzienki ściekowej. Czarny kot przebiegł przez zastygły w bladym, latarnianym świetle krajobraz. Uciekł w jakąś szczelinę między blaszanymi garażami, przedzierając ciszę przeciągłym miauczeniem. Chwilę potem niepewne kroki wysokiej, zgarbionej postaci odbiły się nocnym, wyrazistym echem od ścian kamienic. Kałuża rozszalała się jak oparzona pod naciskiem rozsznurowanego trampka. Przez chwilę migotał w niej księżyc. Twarz mężczyzny odbijała się od szyby starej Skody Favorit. Stał chwilę wpatrując się we własne odbicie. W końcu wymiętosił kluczyk z kieszeni i drżącą ręką otworzył drzwi. Zaskrzypiały, aż mężczyzna zadrżał i musiał westchnąć, żeby opanować dreszcze. Za jego plecami, stukając obcasami, przeszła filigranowa blondyneczka, kurczowo trzymając torebkę. Latarnia, której światło oblewało jej bujną fryzurę i zgrabną figurę, zamigotała, po czym zgasła w momencie, w którym blondyneczka wyszła poza jej zasięg. Szyby były zaparowane. Włączył wentylator i wycieraczki. Zaciskał zęby tak, że jego wypukłe kości policzkowe uwydatniały się jeszcze bardziej. Nerwowo potarł kilkudniowy zarost. Odpalił silnik z pewną ulgą, którą dostrzec można było w mniej napiętych kącikach ust. Samochód chodził głośno, w środku szumiał wentylator i miarowo skrzypiały wycieraczki. Dźwięki popadały w niespieszną kakofonię. Po chwili ze swoim spokojnym tykaniem dołączył do nich kierunkowskaz. W bocznym lusterku zaświeciły rozmazane światła nadjeżdżającego samochodu. Mężczyzna zacisnął dłonie na kierownicy i wpatrywał się w rosnące, żółte gwiazdy reflektorów. Twarz miał napiętą i skupioną. Kiedy samochód minął go, ruszył. Auto szarpnęło, zeskakując niemal z krawężnika. Później, już dużo spokojniej, potoczyło się do skrzyżowania. Zatrzymało się na chwilę na linii krawężnika, po czym znów szarpnęło i zniknęło, skręcając w prawo. Droga była pusta, kusiła księżycowym blaskiem. Mężczyzna docisnął gaz, wnętrze auta wypełniło się jeszcze głośniejszym rykiem silnika. Wiatrak wciąż szumiał, jak gdyby próbował zagłuszyć całą resztę. Deszcz zrosił szyby, wycieraczki ganiały to w jedną, to w drugą stronę. Hipnotyzowały. Zatrzymał się jakieś 100 metrów od sygnalizacji. Zielone światło, jakby zbyt jaskrawe na tle rozgwieżdżonego nieba, stało się punktem docelowym rozpalonego spojrzenia kierowcy. Samo skrzyżowanie, dosyć duże i dobrze oświetlone, raziło swoją pustką, przyrostem przestrzeni widocznej tylko nocą. Zdawało się czekać na piorun, który ma uderzyć w sam jego środek i wypełni się po brzegi potwornym hukiem. Kierowca zgrzytnął zębami, zacisnął mocniej kościste dłonie na kierownicy. Docisnął pedał gazu. Skoda zawyła, ale nie jak dzikie zwierzę. Była w tym raczej nuta rozpaczy. Zapłonęło pomarańczowe światło. Mężczyzna sapnął, po dłuższej chwili puścił sprzęgło. Wcisnęło go w fotel, zaparł się o kierownicę. 2 sekundy po tym, jak zapaliło się czerwone, Skoda niemal przeskoczyła przez skrzyżowanie i wypadła z drugiej strony z raptownością wściekłego drapieżnika.
Auto toczyło się dalej pomiędzy obdrapanymi twarzami kamienic. Kierowca dyszał na zaciśniętych zębach, błyszczała ślina. Nie odrywał przekrwionych oczu od tylnego lusterka. Widział w nim uciekający horyzont i dopiero po dłuższej chwili przez minione skrzyżowanie z owadzim bzykiem przemknęło jakieś auto. Uderzył dłonią w klakson, zasapał nerwowo. Chwilę szarpał się na siedzeniu, po czym bez sekundy zastanowienia obiema dłońmi przekręcił kierownicę. Skoda zapiszczała oponami, przekrzywiła się, choć wciąż parła przed siebie i dopiero po chwili, jakby zerwana ze smyczy, wpadła na chodnik. Tam zrobiła szybki piruet, który zakończyła głośnym wgnieceniem tyłu w ścianę kamienicy. Kolejna kropla potu spłynęła mu z czoła po policzku, po czym z gracją zawisła na szpiczastej brodzie. Po to tylko, aby po chwili spaść na sztruksową marynarkę. Silnik zgasł w chwili uderzenia. Ciszę mącił tylko szumiący wentylator i nerwowo dygoczące wycieraczki. Sapał z dłońmi zaciśniętymi na kierownicy tak mocno, że kostki wyglądały jakby dawno już powychodziły ze skóry. Płonącym spojrzeniem oblepił jakiś sobie tylko znany punkt. Powietrze zeszło z niego nagłym westchnieniem, jak ulga, ale tylko chwilowa, bo zakończyło się spazmatycznym chichotem. Drżącą i siną ręką sięgnął stacyjki. Silnik znowu zawył, jak stary, dobry przyjaciel. Maska ściśniętych mięśni twarzy przez chwilę przypominała uśmiech. Mechaniczna gąsienica pociągu z miarowym stukotem przesuwała się nad wiaduktem. Atrakcyjna, filigranowa blondyneczka wyszła powoli spod filarów, podtrzymujących tor dla pełznącego potwora. Z naprzeciwka nadjeżdżała zdezelowana Skoda Favorite. Jechała powoli, jakby szybciej już nie mogła, jakby dźwigała jakieś zbyt ciężkie brzemię. Blondyneczka spojrzała na nią, kiedy się mijali. Zdążyła poprawić fryzurę w odbiciu w bocznej szybie. Za jej plecami Skoda powoli przetoczyła się pod wiaduktem i z jeszcze głośniejszym rzężeniem pełzła pod górę. Blondyneczka nabrała powietrza w płuca i wypuściła je drżąco. Zniknęła za rogiem, gdzie kończyła się latarniana poświata nocy. Kierowca patrzył wciąż przed siebie, otoczony kakofonią niepotrzebnych dźwięków. Stał na samym środku skrzyżowania. Tego, które czekał na swoją błyskawicę. Na swoją burzę. Silnik chodził miarowo. Z zewnątrz Skoda wyglądała tu trochę nienaturalnie, jak element spoza zastygłego świata, wyrwana z nocnego bezczasu. Auto drżało. Po chwili puste koryto ulicy wypełniły światła samochodów. Nacierały na niego, płonęły jak lawa, a on znów zachichotał histerycznie. Teraz, wyszeptał przez zaciśnięte zęby. Ruszył z piskiem opon pod prąd, szarżując na węża żółtych reflektorów. We wnętrzu auta chaos spotęgował się. Decybele nabrały wartości. Powietrze wibrowało od krzyku, szumu i pisku. Kierowca z rozwartymi ustami i zaciśniętymi oczami napił całą swoją fizjonomię. Skoda wbiła się w sznur aut jak klin, przeleciała jednak przez środek, o żadnego się nie otarłszy, oprócz tego ostatniego. Tego już na samym wylocie, który nie zareagował tak szybko jak pozostali. Albo specjalnie nastawił swój bok, aby zatrzymać przecinającą noc Skodę. Kierowca poczuł, że coś nim szarpnęło. Na twarzy pojawił się strach. Oczy na sekundę oprzytomniały. Rozwarły się, krzyk ustał, zwieńczony krótkim piskiem.
Mężczyzna pochylił się w fotelu, wcisnął hamulec i rozejrzał z niedowierzaniem. Samochody uderzyło się bokami, drasnęły tylko i jak kule bilardowe, zmieniły trajektorię swoich lotów. Tamten od razu wbił się w ścianę podpierającą wiadukt. Skoda zaś wyskoczyła na następne skrzyżowanie, wpadając prosto na prawy pas. W tylnym lusterku kończyła się mechaniczna gąsienica pociągu. Z uczuciem déjà vu, filigranowa blondyneczka o bujnej fryzurze przejrzała się w szybie rozklekotanej Skody Favorit. Auto stało na samym środku ulicy prowadzącej do skrzyżowania, tak, że przed sobą miała ścianę obdrapanej kamienicy. W oddali pies wył do księżyca. Cała okolica miała duszę alkoholika, opustoszała i smutna. Czasem, jak duchy, krążyły po niej odgłosy tłuczonego szkła, czyjś suchy kaszel lub gruby, basowy śmiech. Wiatr hulał po jej nagich ulicach, podrywał śmieci spod krawężników i wraz z przyciągiem trzaskał pustymi, nędznymi okiennicami. Filigranowa blondyneczka odpaliła papierosa, wciąż patrząc się w szybę auta, jakby nie mogła się nim nadziwić. Obejrzała dokładnie obdrapany bok i wgnieciony tył. Obeszła je, stukając obcasami o lśniący bruk, połatany gdzieniegdzie asfaltem. Zatrzymała się przy oknie kierowcy. Powoli, wytężając wzrok, zajrzała do środka. Jej oczom ukazał się skulony mężczyzna, chowający twarz w dłoniach. Skrzywiła się, wyprostowała i z niekrytym obrzydzeniem jeszcze raz spojrzała na auto. Papieros pofrunął przez nocne powietrze, zostawiając za sobą smuszkę dymu. Uliczka, którą szła, była wąska, kończyła się ostrym spadem i widokiem na miasto. Zatrzymała się, aby chwilę popatrzeć. Zasrane miasto, powiedziała i podeszła do domofonu. Chwilę czekała na zniekształcone, elektronicznie brzmiące burknięcie. To ja, powiedziała. Usłyszała bzyczenie drzwi. Nie wejdę. Chcę tylko, żebyś wiedział, że jesteś kawał skurwysyna. Popatrzyła na domofon. Kawał skurwego syna z ciebie. Przez chwilę wiał wiatr i panowała cisza, zupełnie niezmącona, nocna. Spieprzaj! Odburknął głos z domofonu. Przeszłam całe miasto, mówiła spokojnie. Całe jebane miasto, którego nienawidzę, żeby ci to powiedzieć. Spieprzaj. Ale to nic nie szkodzi, że jesteś skurwysyn. Wiesz, to nic takiego. Bo to miasto to kurwa. Dlatego wszyscy jesteście skurwysynami. Milczała chwilę, jakby zbierając odwagę, aby mówić dalej. Mam nadzieję, że umrzesz, powiedział. Jej huczący śmiech wypełnił ulicę, zawtórował jej świszczący wiatr. Umrę, jeśli tu zostanę. Ale nie zostanę i nie umrę w tym gównie. Nie, nie, wy wszyscy pomrzecie jak psy, ale ja będę żyć. Wyjeżdżam stąd, bo w tym mieście da się tylko umrzeć. Umrzesz, powiedział słabo i bez przekonania. To było jak przebudzenie, jak zew, gwałtowne i szokujące. Podniósł głowę z dłoni i, patrząc tylko przed siebie, odpalił silnik. Wcisnął gaz, puścił sprzęgło. Skoda zerwała się i popędziła prosto na ścianę. Oczy kierowcy omal wyskakiwały z orbit, całe ciało zastygło jak posąg. Tylko ściana obdrapana, zniszczona, zmęczona. Jego twarz wąska, koścista, zarośnięta, pokryta strachem. W Skodzie panował przyjemnie rytmiczny odgłos silnika, połączony ze stukotem kół obijających się o kostkę brukową. Auto mknąc, podskoczyło nieznacznie na łacie z asfaltu.
Ściana była coraz bliżej. Twarz kierowcy wciąż skupiona, skamieniała. Nagle piskopon, coś uderza o maskę, kierowca krzyczy. Skoda wpada w poślizg, robi piruet i zatrzymuje się tuż przed ścianą. Kierowca dyszy, twarz nie jest już napięta, jest otępiała, wyraża zdziwienie. W mgiełce latarnianego światła błyszczy wgniecenie w masce. Elektryczna poświata zmieszana z blaskiem księżyca zniekształca kolory. Krew spływa po wgiętej blasze wąską stróżką i kapie na zderzak. Tam zbiera się w małą kałużę, a z niej drobnym wodospadem zrasza bujny blond włosy, przy których widać jaśniejące białe końcówki trampek. Mija chwila, zanim trampki znikają. Robią to tak nagle, że prawie niepostrzeżenie. Później słychać tylko, jak uderzają o bruk ciemnej, zapomnianej ulicy, do której nie dociera nawet światło księżyca.